las oficinas, en todas las ciudades, también hasta en los campos tiene grandes sucursales. Con él no hay que hacer cola en ninguno de esos lugares, tan solo al invocarlo él hace grandes sanidades. Es Jesús, es el grande abogado. Es Jesús y su nombre es admirable. No hay para él grandes universidades que pueda igualar capacidades. Aquí en esta oficina se atiende al más culpable. Jesús tiene su gente con grandes capacidades. Hasta el mismo demonio tiene que sujetarse cuando la iglesia invoca es el nombre admirable. Es Jesús, es el grande abogado. Es Jesús y su nombre es admirable. No hay para él grandes universidades que pueda igualar capacidades. Daut Thema, waut ekj vondoag hab, es eefach direkt daut Läajen. Waut jleew jie von Läajen? Wie wellen vondoag mol kjikjen, waut sajcht de Bibel äwa Läajen? Un hab ekj opp eemol een Problem met een Läajen? Waut doo wie met Kjinja, wan dee läajen doonen? Wie wudden dee strofen, nich soo? Kjinja, wie lieren de Kjinja daut auf, see sellen nich läajen. Waut doonen june Elren to junt, wan jie läajen doonen? Dan haben wie eene Strof, nich soo? Un wie sellen daut nich läajen, wie sellen jieda eenen auflieren von läajen. Oba vondoag well wie mol seenen, waut sajcht de Bibel doatoo? Wuarom hab ekj soon Thema, Läajen? Wuarom? Ekj kjeem opp dit Thema wäajens väle Menschen vondoag, ekj sie soo dankboa, daut väle Menschen, dee sieekjen no Help un dee finjen Help un dee nämen daut aun un sent froo un soo wieda. Oba doa es dan eena dän aundren, dee hieet soo väl un sieekjt no Help, oba dee kjemt nich met de Woarheit ver dän Dach un fangt dan äwa eenen aundren to beschuljen, wäajen waut mie daut soo schwoa jeit un soo wieda. Soo väle Menschen, dee läajen om äare Sach, dee sent veleicht ver een Seelsorja, ver een Prädja irjentwua, ooda dee haben eene Bootschoft enne Kjoakj jehieet, un wudden oba daut sea kloa moaken, jo, dit licht nich aun mie, ekj hab nich een Problem, jana haft een Problem, ekj sie nich de Schuldna, daut es mien Partner es de Schuldna, ooda mien Noba es de Schuldna, miene Elren un soo wieda. Soo, de Mensch, dee licht sikj selfst väa un jleeft eefach Läajes. Un doawäajen sent väle Menschen nich jeholpen. Un wie schmäaren ons aun un wie schmäaren dän Näakjsten aun. Doa wia een Meloonenfoarma. Melonen wieren reed toom vekjeepen. Oba hee wort opp eemol en, daut siene Melonen, dee kjeemen doano wajch. Soo, nu denkjt hee sikj waut ut, waut well ekj doonen, waut well ekj doa oppstalen, daut de Melonen doa woaren doch jeloten woaren. Soo, hee stalt bie de Stap een Sign opp, dan sajcht hee, hee schrift doa dan opp, een von dise Melonen es aunjejeft, es jeftich. Soo, twee Nacht, kjeene Meloon wajchjekomen, wäajens dee wullen sikj kjeene to plekjen, wäajen woont waut hee nu sennen. Dän dredden Dach zemorjes, jo, dee kjikjt nu opp bie daut Sign, de eent wajchjelascht, nu es doa eene twee hia jeschräwen, nu han jane doa eene twee han, nu sajcht hee, twee Melonen sent jeftich. Soo, nu weet hee nich mea, woone Meloon jeftich es, nu kaun hee dee nich vekjeepen. Jo, dee sent aul kaputt. Hee schmäat jane aun met Läajes. Un am woat uk hinja daut Licht jefieet. Daut es waut ons passieren deit. Wie fieren jemaunt hinja daut Ua. Un daut selwje passieet ons. Veleicht es ons uk mol passieet, oba daut es Meloonenfoarma, woo daut es doa jegonen. Ekj mucht hia soo läsen en Spricha 6, Varsch 16. Daut sajcht, doa sent sas Dinja, däm Harn jäajenaun sent. Nä, doa sent säwen, sajcht hee. Soo, am sent dise Dinja jäajenaun. Wäm es von junt mol waut jäajenaun jewast? Jie muchten daut nich seenen. Oh jo, irjentwäa. Eena wudd sajen, Brennakje, een Kjielkje, een Sommaborscht, een Nudelsupp. Something hab wie ons mol äwaäten, nich soo? Un ons es daut jäajenaun, doa aun to denkjen. Jäajenaun. Eena wudd sajen, mie es Sind jäajenaun. Doa wua ekj ben läwen deed. Un daut äakelje Läwen, wua ekj ben, wua ekj mucht nich aun denkjen, mie es daut jäajenaun eefach. Daut es eefach wadalich doa aun to denkjen. Un hia sajcht de Bibel, Hia sent säwen Dinja, dee de Har jäajen aun sent, een Aufschuw. Daut meent, daut waut mie jäajen aun es, daut besieekj ekj nich, doa go ekj nich han, un met daut well ekj nuscht to doonen han. Un waut sent dise Dinja? Eent es, daut sajcht, stolte Uagen, eene Tung, dee Läajes rät, Henj, dee de onschuldje Menschen doot moaken, een Hoat, daut de beese Wäaj plont, Feet, dee schwind om Beesem rannen, eene Zeij, dee de faulsche Zeichnis jeft, een Maun, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrecht. Soo säwen Dinja. Dit es däm Harn jäajen aun. Oba besonda vondoag, wan wie opp dit kjikjen, wua hee sajen deit, eene Tung, dee doa Läajes räden deit, daut es däm jäajen aun. Soo, wan mie un diene Tung Läajes räden deit, dan weet wie daut, de Har es ons jäajen aun. Un endoont woo fein wie ons väastalen, un endoont woo fein wie jleewen to sennen, un wäa wie jleewen to sennen, waut es de Uasoak, wuarom Menschen wudden läajen? Well, eent es de sindliche Natua, waut een Mensch harschen deit, daut de Mensch, dee well emma, daut es eene Jefoa, daut de Natua von de Sind, Satan, dee prooft dän Mensch auntoblosen, wuarom wurscht nich läajen? Soo, daut es eent. De tweede es Angst. De Mensch kaun veleicht en Angst läwen, wua dee well sikj ruträden, sikj rutläajen. Wie weeten daut Abraham, hee luach, am wia Angst, daut am wudd dootjemoakt woaren un siene Fru wudd wajchjenomen woaren, wäajens dee leet et sea schmock. Soo hee luach un hee säd: "Saj bloos, daut du miene Sesta best." De näakjste, dee wudd läajen, wäajens hee well aunjeseenen sennen. Ooda eene Verachtunk. Wan een Mensch veracht feelen deit, dan es de Mensch uk enne Jefoa to läajen. Wuarom? De Mensch haft Angst, mie woat nich aunjenomen woaren. Wan ekj mie emma dol jeran feel, aulsoo jeft mie dan Angst, mie woaren see nich aunnämen. Aulsoo, dan woa ekj veleicht soont räden aus jana hieren well, Onwoarheit räden, mie opphäwen, Dinja groot moaken, dan woat mie aunjenomen woaren. Proowen Jeheemnisse to bedakjen. Angst han fa Strof. Waut väl mol passieren deit, es, wua Kjinja läajen lieren doonen, es wua de Onordnunk enne Famielje es, wua een von de Elren veleicht äwamoten strofen woat, wua de Oaja em Heim harschen deit, wua de Problem es, Drugs, Alkohol, veschiedne, wua de Onsechaheit em Heim es, es eene Jefoa, daut de Kjinja woaren läajen lieren, wiels de Kjinja wellen sikj beschitzen. Wiels see Angst fa de Woarheit räden, wiels see Angst fa Strof. Wiels du woascht nich met Mot jestroft woaren. Un daut es wua väle Kjinja sikj lieren to läajen. Un veleicht weetst du von waut ekj meenen doo. Veleicht hast du jelieet to läajen, om ut däm Stich to komen vom Problem. Soo, dit kjenn wie nu oppaussen, daut wie onse Kjinja Druck oppläajen, daut wie dee lieren doonen, daut see derch Läajen woaren rutkomen, daut see weeten, wan wie läajen doonen, dan woa wie an toochloten. Ooda daut kaun eene Tung sennen, waut doa nich toom es. Un de Bibel rät von eene Tung, dee saul jesämt sennen. En Jakobus Kapitel 3, Varsch 3, de Tung saul toom sennen, dee saul, daut es een Jebät. Een Pieet, soo haft een Jebät. Wäa haft mol met een Pieet jerät haft? Okay, sure. Met een Jebät, nich soo, ekj hop daut Pieet noch fein handlen un soo wieda. Haud daut en Kontroll. Un soo sell wie onse Tung uk han. Wie sellen dee en Kontroll han. Wan nich, dan bla, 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 bloos un dan well aunfangen to läajen un Jeschichten oppmoaken un grootoatich sennen un jratst to sennen un soo wieda. Soo, wie weeten aula, daut wan wie onse Tung mol loten foaren, soo aus dee well, nich soo? Dan well wie aula jratst sennen, mieeschte beläft han, doa von wua jana komen deit, doa sent aul jewast un soo wieda. Un waut jana haft oppjehowen, ekj haud daut Dobbelde, un soo jeit de Jeschicht aun. Ooda es daut nich soo? Oba daut sent bloos een bät Läajes. Ekj hab junt waut väamolen, daut es nich soo oajch, oba daut sent Läajes. Un daut näakjste es, Läajes woaren uk jelieet. Hab jie daut jewist, daut Läajes woaren jelieet? De Mensch, dee kaun sikj daut lieren to läajen. Hab wie daut jewist? Wäa haud daut jewist, daut wie kjennen ons lieren to läajen? Wie kjennen lieren to schaufen, wie kjennen lieren to gonen, oba wie kjennen uk lieren to läajen. Äwen doaraun. Un daut es jlikj gaunz eefach. Daut es rein gaunz eefach. Een Mensch kaun sikj daut eefach aunwanen. Un en Jeremia, Kapitel 9, Varsch, ekj woa von 4 aun wieda läsen. Eena schmäat dän aundren väa, un kjeena blift bie de Woarheit. See äwen sikj daut Läajen un moaken sikj meed met Sinden. See läwen de Tiet äwa met Lest, un äare Lest sajen see, see kjanen mie nich, sajcht de Herr. Un doawäajen sajcht de Herr, dee aules rejieet: Horch eemol, ekj woa an schmelten aus Blie un fauststalen, waut hia noch goot es. Waut kaun ekj sest noch doonen met mien scheenet Volkj? See haben eene Tung aus een jefäadelja Fiel. Jie weeten, een Flitzboagen. Een Flitzboagen, dee oppjetrocken es, es jefäadlich. Un de Bibel sajcht, see haben eene Tung, Soo aus een Flitzboagen, een Pfeil, waut doa reed es toom scheeten. Un dan sajcht et, waut see sajen, es nich to jleewen. See räden met dän Näakjsten aus goode Frind, heet et. Oba em Hoat muchten see däm äwahoolen. Hab ons daut mol soo jegonen, onsen Frint, dän säajen wie em Psalm un sajen, woo scheen daut es, daut ekj die jetroffen hab. Oba deep em Hoat wensch ekj, ekj haud een Stock toom die äwariessen. Ekj doo mie soo aus, du best mien Frint, welkom hia, mie jeit daut scheen, ekj die jeseenen hab, lang nich jeseenen, un du best soo goot, un wie kjennen biblische Dinja vetalen, oba Maun, wan ekj hia bloos waut haud, die wudd ekj jlikjen een auftotolen, die wudd ekj jlikjen dit un daut un jant mie to rechnen. Daut es waut de Bibel sajen deit. Saul ekj soont nich bestrofen, sajcht de Herr? Saul ekj nich veräakjen met soon Volkj aus dit? Well, wie weeten daut, daut Gott woat veräakjen, wan wie läajen doonen. Soo, wan wie läajen doonen, waut es onse Uasoak, daut wie läajen doonen? Deist du daut opp eemol läajen ut Angst? Hast du opp eemol Jeheemnisse en dien Läwen, waut du bedakjen deist, daut du wurscht läajen? Hast du Angst fa Strof? Ooda feelst du die veacht? Wiels foaken, daut es schwanda met eene haulf Läajes, eene haulf Woarheit omtogonen, aus met gaunze Läajes. Gaunze Läajes kaust een Mensch sajen, weetst waut, dit es bloos onmäajlich soo, waut du hia sajen deist. Oba daut Dinkj es, eene haulwe Woarheit, okay, dan, daut es bloos väl diestra, väl schwieeja. Un daut es waut de Mensch sikj lieren deit, met haulwe Woarheiten omtogonen. Jo. Jo, jana veuasoakt mie uk en disen Trubbel, wua ekj bennen sie, oba daut Dinkj es, ekj saj daut goanich, daut ekj doa han fua. See? Daut es waut ekj doo. Ekj meen, daut wia uk, stemd uk, daut jana mie veuasoaken deed, oba waut deed ekj am läajen? Ekj fua selfst han. Mensch, waut de läajen es, waut es een Tieekjen? Een Tieekjen es, daut de Mensch evil deit, daut de Mensch schlajcht deit. Daut tweede es, daut een Mensch dän aundren teischen deit, daut hee dän woat aunschmäaren. En Psalm 109, Varsch 2, daut sajcht: "Wiels gottloose Menschen, dee eenem hinjat Licht fieren, haben äa Mul jäajen mie opjemoakt un räden Läajes jäajen mie." Soo, een Mensch, waut de Läajes räden deit, dee eeft Gottloosichkjeit, dee eeft Sind, dee eeft Schwierichkjeit, dee eeft schlajchte Dinja, dee deit evil, dee eeft daut eefach. Un dee eeft eefach de Menschen hinjat daut Licht to fieren, de Menschen to teischen, nich bie de Woarheit bliewen, dän aunschmäaren, nich tru bliewen. Sest waut doonen aus ekj jesajcht hab, daut nich hoolen waut ekj berät hab. Dän Mensch jrintlich sea hinjat daut Licht fieren. Daut es vewekjelt, daut sent Tieekjens vom Mensch, waut de läajen deit. Spricha 26, Varsch 24, sajcht et dit: "Een Fient vestakjt sikj hinja siene Räd, em Hoat es dee hinjalestich." Soo, dee vestakjt sikj hinja siene Räd, un em Hoat es dee hinjalestich. Un daut es waut wie foaken doonen. Een Mensch, waut doa een Hauss em Hoat haft, wan wie een Hauss jäajen dän Näakjsten haben, dan es et woarschienlich, daut wie een Problem haben met Läajen. Wäajen waut? Wiels jan kaun ekj nich lieden, dän Mensch kaun ekj nich lieden, ekj hab een Hauss em Hoat, un to die saj ekj, woo wundafein mie daut jeit, un woo scheen ekj sie, woo fein de Jemeenschoft ekj hab met Gott un soo wieda. To die bloos ekj die daut veleicht gaunz fein väa, daut ekj hab Vejäwunk jekjräajen, woo Gott mie jesäajent haft, oba jan kaun ekj nich lieden, okay? Soo, waut doo ekj? Ekj doo de Woarheit nich rutbrinjen un ekj bruck Läajes toom daut bedakjen. Un daut näakjste es, een Tieekjen es von Läajen es dän aundren beschuldjen, soo aus Adam un Eva deeden, see beschuldjen sest wäm, un daut es krakjt soo. Wan wie waut to vestäakjen haben, wan wie nich wellen met de Woarheit vondoag komen, weet jie, daut gaunz leichtste es beschuldjen. Wuarom sie ekj en disen Trubbel bennen? Wäa haft mie doll jemoakt? Well, jana haft mie doll jemoakt. Un jana haft mie bestolen. Un wäajen waut ekj to nuscht komen doo, es, jana haft mie aules fuatjenomen. Un wäajen jan kunn ekj doa nich borjen. Un wäajen jan kaun ekj doa nich schaufen. Un wäajen jan sie ekj krank, wäajen jan sup ekj. Un wäajen jan doo ekj dit un daut un jant. Okay? Ekj doo aundre beschuldjen. Weet jie, dan es, wan wie aundre beschuldjen doonen, dan sent wie aum läajen. Wäajen waut? Wäajen veleicht es daut bloos mien Problem, waut ekj hab. Veleicht fält daut, ekj saul mie enne Socken lajen un doonen something, ooda waut emma, nich? Oba dit es waut wie doonen. Wan wie dan denkjen, wan wie emma wäarent aundre Menschen beschuldjen doonen, daut es, hab wie Läajes en ons Hoat. Wie doonen nich de Woarheit toostonen von ons selfst. Un daut es bloos een Tieekjen von, daut wie omgonen met Läajes, wan wie emma aundre beschuldjen. Un woo foaken hab wie daut nich jedonen un woo foaken hia wie daut nich, daut daut Problem, waut ekj hab, daut sent emma de Näakjsten siene. Ekj meen, ekj jleew, wie weeten aule von waut wie räden, nä? Opp eemol mott wie aunwoaren, hey, daut sent Läajes, Herr. Ekj hab Läajes en mien Hoat bennen. Ekj meen, dit es een Problem. Ekj meen, woo väl von junt haben jedocht, daut Aul de aundre äare Probleme, ekj meen, jie wieren nich de Probleme. Nu opp eemol ha jie to seenen jekjräajen, nu kjenn jie seenen, hey. Ekj meen, daut waut ekj docht, waut jane soo schlajcht wia, daut wia nich jane, daut wia ekj. Daut sent Läajes. Soo beschuldjen es een Tieekjen uk, daut ekj met Läajes omgonen doo. Soo, waut jeit dan Haunt en Haunt met Läajen? Waut jeit toop? Kjenn wie meist krakjt sajen, waut sent de Jeschwista von Läajen? Waut sent dee dan? Okay, Hosea Kapitel 4, Varsch 2. Wie woaren een bät kjikjen seenen, waut sea, sea toop jeit met een Läajen. Doa jeit jo boolt waut toop, oba hia sajcht et: Jie wenschen dän Näakjsten Onjlekj, un jie läajen un brinjen Menschen om, stälen, un daut Veläwen met aundre Frues kjemt aulawäajen äwadäl. Jewaultmäsje Doodes sent eemol no daut aundre. Soo, waut jeit toop met een Läajen? Met een Läajen es Onmoral, schwienschet Läwen, Hurarie, Pornography, aul dit schwiensche Stoff. Om daut een Mensch aul dit äakjelje schwiensche Stoff kaun behoolen, oba daut hee daut kaun vestäakjen, daut meent, een Mensch mott ieescht läajen, daut wie daut kjennen. Wie haben irjentwaut schlajchte Bilda jeseenen, sent ontru jewast. Un woo kjenn wie daut dolhoolen, daut kjeena daut enwoaren deit? Es daut Läajen. Met Läajen. Weet jie, wan wie een schwienschet Hoat haben, wie sent ontru un wie läwen en Hurarie, en Pornography, dan haben wie uk Läajes en ons Hoat, wiels daut kjenn wie bloos met Läajes bedakjen. Un daut es, woo wie ons proowen, ons Schultjefeel to doolen met Läajes. Un de näakjste es stälen. Secha, wan wie stälen, dan doo wie läajen. Wiels wie stälen, dan komen wie nich met de Woarheit ver dän Dach un wie proowen daut dol to hoolen met Läajes, daut dee nich sellen utfigren, wäa daut haft. Un ekj wudd sajen, ekj hab daut nich. Un daut näakjste es uk Hauss em Hoat. Un Hauss haft to doonen met Mardarie un soo wieda. Soo, dise dree Dinja, onbedinjt, dee gonen toop met Läajen. Soo, un dee opp eemol wurscht läajen, kaun daut opp eemol eent sennen, een onmoralischet, schwienschet Läwen. Stälen, waut doo wie stälen? Veleicht nich groote Dinja, oba veleicht kjliene Dinja. Aules, waut nich mient es, ekj näm daut. Veleicht wudd ekj sajen, ekj sie nich soone Spetzpiep aus jane, oba daut Dinkj es, woo oprechtich sie ekj bie dän Wieet, wan wie schaufen doonen? Jo, fält noch 15 Minuten, ekj wudd rutpunchen. Ekj woa doawäajen, it's okay doawäajen. Hey, Frint, weetst waut, ekj well 15 Minuten tiedich no Hus. Woascht du krakjt Klock 5 nenpunchen? Jo, 15 Minuten stälen, woa daut nich. Deit et? Sure. How about de Wieet haft ons 8 Stunden betolt? Dee sajcht, du best mien Oabeida, ekj betol die fa 8 Stunden schaufen fa mie. Soo de Oabeida, soo de Wieet haft 8 Stunden betolt. Soo dan haft de Wieet een Rajcht, daut wie woaren schaufen fa am, daut wie woaren Jelt vedeenen fa am. Oba dan stäl ekj doa, wan de Wieet eemol wajch es, dan kjemt de Wieet. Sea jeschauft. Waut deed ekj? Ekj deed dän Wieet bestälen. Ekj saj, ontru. Ekj deed stälen. Un soo hab wie hundade Dinja oppjenomen, woo wie kjennen stälen. Oba om daut to bedakjen, dan mott wie aunfangen to läajen. Wuarom hast du nich dolla beschekjt vondoag? Well, du weetst daut, daut es sea hoat, woo kaun ekj hia dolla weeden? Un dise Schmäa utfäajen, du weetst daut, wuarom, daut kaust dich selfst seenen, woo schwiensch daut es. Dan fang wie aun to beschuldjen, un mien Frint halpt mie nich, un du weetst, wan ekj hia auleen sie, woo kaun ekj daut uk doonen? Dan beschuldj ekj daut, un dan schlieslich sinjt see doa buten, hab ekj beschuldicht, un hab ekj jeloagen, un soo wieda. Noch een Dinkj, waut doa toop jeit met Läajen, daut es Heichlen. Heichlen es tweejesechtich sennen. Jo, sent schaftich, mank Menschen, dee sent Menschen. Daut es Heichlen, okay? Heichlen. 1. Timotäus Kapitel 4, Varsch 2. Doa sajcht et, heichlische Wieed haben see ons aunjeschmäat. Un see bat doa jekomen, daut wie to Faul jekomen. Soo heichlen es tweejesechtich sennen. Un wie motten eemol läajen toom heichlen. Soo wan wie een Heichla sent, dan sent wie uk een Actor. Weet jie, waut een Actor es? Wäa haft mol Movies jeseenen? Ekj jleew, wie haben aula mol een Film jeseenen. Jie weeten, waut een Actor es. Een Actor es eena, dee spält daut Show auf. Dee es nich werkjlich, daut daut sien Läwen es. Ekj meen, daut es bloos een Actor. Hee es bloos eena, dee daut Show aufspälen deit. Un eewes haft hee veleicht eene gaunz aundre Oabeit. Eemol act hee, daut hee krank es, näakjstet Mol woat hee omjebrocht, hee es een Actor. Wan wie heichlen doonen, dan sent wie een Schauspieler, dan sent wie een Actor. Een sea gooda Actor. Stemt daut nich, jo? Bie dän Wieet sent wie noch soo frintlich un soo schaftich un to dän Noba sent wie soo mootich un froo, doo sikj fein acting un soo wieda. Ah, sie ekj eemol tus, dan es aules äwa Kopp un wuarom es dit un wuarom es jant, un dan sie ekj vedrisslich, dan sie ekj gaunz aundasch. Bie de Oabeit wia ekj eent un hia wia ekj aundre. Läw ekj een Läwen von Läajes. Weet jie, wäa doa nich een Actor wia, een Schauspieler? Weet jie, wäa doa nich heichlen deed? Daut wia de samaritasche Fru doa biem Borm. Jesus säd: "Wua es dien Maun?" See säd: "Ekj hab kjeen Maun." Jesus säd: "Daut es rajcht. Daut es rajcht, daut du kjeenen hast." See stunt de Woarheit too. Dise Fru wia nich een Actor. See deed doa nich heichlen. Un see deed doa nich äwaläajen. Soo, waut sent de Nochfoljen dan, wan wie läajen doonen? Wie woaren de Woarheit nich rutbrinjen. Een Mensch, waut een Problem haft met Läajen, dee deit de Woarheit von sikj selfst vestäakjen. Dee well de Woarheit nich rutbrinjen. Dee well daut nich haben, daut de Menschen sellen weeten, waut werkjlich em Hoat bennen es. Soo, dan woo kjenn wie daut dan doonen? Es daut een Mensch aundasch sajen, aus et werkjlich es. Un woo foaken hab wie daut aul jedonen? Daut proowen bennen to hoolen, onse Problem bennen hoolen, un een Mensch aundasch sajen, aus et werkjlich es. Spricha 10, Varsch 18, sajcht soo aus dit: "Wäa sienen Oaja toodakjt, haft Läajes oppe Leppen." Soo, wan wie onsen Oaja toodakjen doonen, wie brinjen daut nich rut. Aulsoo doo ekj heichlen. Ekj kaun fa die gaunz schaftich sennen, mootich sennen, oba ennalich mie hab ekj een Groll un een Oaja. Soo, dan sent de Läajes oppe Leppen. Oba woo foaken doo wie nich mea bedakjen aus Oaja? Problem, Sind, wua wie ons veletzt feelen doonen. Waut emma doa kunn em Läwen sennen. Dit es waut de Mensch deit, wan wie Problem haben met een Läajen, dan woa wie de Woarheit von ons selfst nich rutbrinjen. Un daut doo wie derch een Heichlen. Oba waut woa wie doonen, toom Menschen beendrucken, daut de Menschen mie uk sellen jleewen? Wiels wie motten Menschen doch beendrucken, wie motten Menschen dän jleewen moaken. Wiels wan Menschen ieescht too foaken läajen deit, aulsoo jleeft maun dän nich. Soo, woo kjenn wie dän Mensch beendrucken, daut hee mie woat jleewen? Wiels wie kjennen daut Wuat Gottes brucken. Väamols woat daut Wuat Gottes jebrukt. Un daut es waut väle doonen. Gott sien Wuat brucken. Un sajen: "Ekj hab jebät. Un Gott wees mie, ekj saul no die foaren. Un du saust miene Help sennen." Om seenen waut to kjrieen von dän Mensch. Un en Werkjlichkjeit well dee nich aundre Help aus bloos eene veleicht natieeliche Help. Soo daut Wuat Gottes kaun jebrukt woaren. Daut Wuat Gottes kaun jebrukt woaren, daut de Mensch kaun opp eemol aunfangen to räden. Woo sea ekj läsen doo. Woo sea ekj bäden doo. Daut ekj sea eentrajchtich en de Kjoakj sie. Woo jeistlich ekj sie. Om bloos daut ekj kaun Dinja bedakjen em Läwen. Soo väl mol waut passieren deit, wan wie heichlen doonen, daut Sind en ons Läwen bennen, en ons Hoat. Aus een Wajch, woo daut Wuat Gottes woat jebrukt, om daut bedakjen. Daut jana saul jleewen: "Hey, kjikj mol, dee Mensch es nich soo schlajcht. Kjikj mol, woo dee räden deit von de Bibel, dee rät von Jebäda un soo wieda. Un kjikj mol, woo jeistlich dee nu räden deit." Well, daut Dinkj es, wuarom rät hee daut? Un de näakjste, dee wudd Krankheit brucken. Soo, wie kjennen veschiedne Probleme, onse perseenliche Probleme, kjenn wie brucken, om aundre uttonutzen. Waut woat noch passieren? Ons Zeichnis woat vestieet woaren. Wan wie een Christ sent un wie doonen soo dit, waut je ons Zeichnis, wäa woat ons jleewen, wan wie sajen, daut onse Sinden sent betolt, wan wie jleewen, daut wie haben Fräd met Gott, un wie de Läajes haben, wie doonen läajen, dit Zeichnis von ons, daut woat vestieet, daut woat to nuscht jemoakt, wua Menschen een bät eefach nich mea woaren jleewen. Waut woat noch, waut sent noch de Nofoljen? Wie sieekjen no Help, oba wie woaren nich jeholpen, wiels wie nich bie de Woarheit bliewen doonen. Un dit es waut väle Menschen nich kjennen. Dee kjennen, dee sieekjen no Help, oba wiels dee bliewen nich bie de Woarheit. Dee sajen: "Yes, mie fält Help, oba daut Dinkj es, mien Problem es dit nich. Dit es miene Fru äa Problem, dit es mien Maun sien Problem, dit es jan sien Problem." Un soo, wan wie no Help sieekjen doonen, dan mott wie de Woarheit toostonen von ons selfst. Wan wie wellen haben, daut wie sellen frie woaren, es Jesus kaun ons frie moaken. De Bibel sajcht, de Woarheit woat ons frie moaken. Oba dan mott wie onse Woarheit von ons selfst toostonen. Oba weet jie, wan wie bloos emma sajen doonen: "Okay, weet jie waut, mie fält Help, mie sea needich fält mie Help." Oba ekj well die eejentlich sajen, wäajen waut ekj disen Problem hab, disen Oaja Trubbel es, daut du mol hia, wua see mie emma doll moaken doonen. Hey, dan, weetst waut dan es? Wada dän Näakjsten beschuljen. Daut Dinkj es, wan wie wellen Help haben, dan mott wie de Woarheit von ons selfst toostonen, wäa wie werkjlich sent. Daut es waut et es. Oba soo väl mol proow wie dän Näakjsten to beendrucken, dee saul uk enwoaren, waut werkjlich de Woarheit von ons es, nich soo? Waut noch? Aundre beschuldjen fa onse Probleme. Daut es uk eene Nachfolj doavon. Soo, waut passieet, wan wie dan läajen doonen? Fa eene Tiet lang feelen wie ons jesäajent. Jo, wie feelen ons jesäajent doamet. Wie jleewen ons, wie jleewen, daut jeit scheen. Wie jleewen, jo, wie kjennen wäm hinja daut Licht fieren. Un dee jleewen ons. Nu hab wie daut jekjräajen, waut wie wullen. Waut passieet? Well, ekj well junt mol läsen en Spricha Kapitel 20, Varsch 17, wan wie met Läajes un Stälen un soo wieda omgonen doonen, waut passieren kaun. Spricha Kapitel 20, Varsch 17, sajcht et dit: Daut jestolne Broot schmakjt dän Maun goot. Kaun ekj mol denkjen, de jestolne Kjinja. Junges, kaun jie denkjen, de jestolne Kjinja schmakjen goot hinja däm Spikja? Ekj deed mol een Kuckuck stälen. Ekj deed mol enne Koma een Kuckuck stälen. Ekj sull dän nich opmoaken. Un ekj wia veleicht soo naut aus een von junt Junges, met Klanda. Un mie wia Angst, dee wudd enne Koma nenkomen. Un ekj wia mol naut, un daut wia von onjefäa soon groota Kuckuck. Un ekj deed mie dän hinja, un dee jestolne Kuckuck deed mie sea fein. Oba ekj haud daut aul kloa, daut ekj wudd doa aum läajen, wan wäa wudd froagen, wua de Kuckuck jebläwen es. Un wuarom sajcht, waut sajcht de Bibel hia lota? Daut sajcht, daut jestolne Broot schmakjt dän Maun goot, oba nohäa es am daut soo onjemaklich, aus wan hee daut Mul voll Saunt haft. Wow. Aus wan hee daut Mul voll Saunt haft. Doa well ekj nich Henj opphäwen, oba haft ons daut aulemol nich soo jegonen? Wie haben met Läajes omjegonen. Un met daut omjegonen, waut nich ons jehieet. Un fuaz doa wie wundren, waut wie haben kunt doonen. Äwa de Jrenz jefoaren. Haben een bät jepucht, wua wie dän haben kunt aunschmäaren met een bät Jelt. Un jan Plietz haben aunjeschmäat. Un jan Maun bie een Jeschaft haud kunt äwa daut Licht fieren. Un doa haud ekj jan kunt aunschmäaren. Oba ekj haud aul, wan wie een Dach wua auleen sent. Opp eemol dan wakt daut Dinkj opp. Dan späat ekj doa, wie haud daut soo, daut Mul gaunz voll Saunt. Doa weet wie nich, wua han met daut. Doa weet wie nich mol denkjen. Dan es daut soo onjemaklich, dan es daut soo schwierich en ons Läwen. Ekj meen, daut es, aus ons Mul es voll Saunt, dan denkj wie aun, waut wie jedonen haben. Soo jinkj mie met dän Kuckuck. Wan ekj ieescht dän Plietsch haud utjedrunken un mie aul dise Läajes haud utjefiegat, woo ekj daut wull doonen, om daut bedakjen, wua de Kuckuck jebläwen wia, aus ekj dan ieescht buten wia, daut wia oaja aus Saunt, ekj wist nich, wua met mien Buck han, okay? Un daut kjemt emma nohäa. Daut kjemt nohäa. Oba daut es, waut de Bibel sajcht, Nofoljen woaren doa komen. Un woo väl Nofoljen, hab wie nich aul aula dit jefeelt, daut ons Mul es voll Saunt un Gravel? Hab wie jeläajen, nich soo? Mana, woo väl hab wie ons aul jefeelt, daut Mul wia voll Gravel, wäajen eene Fru jeläajen? Un Frues, woo väl hab wie de Mana? Kjenja, hab jie Mul mol voll Gravel jefeelt, wia irjentwaut sea oajch, wan wie Mama un Daddy jeläajen haben? Dee gonen doa nich Henj opphäwen, wan eemol sent Mama un Daddy doa. Oba anyway, stemt daut nich, Junges? Daut feelt eemol soo, man, wuarom hab ekj dit jedonen, nä? Daut stemt. Ekj docht, hia es mau uk, un dan emma es eena en de Jefoa, daut eena Dinja wudd doonen, nich soo? Mau emma soo kloa moaken, wie sellen nich doonen. Läajen, daut vestieet waut. Eent, daut vestieet Läwes. Väle Läwes sent aul vestieet worden. Wua Menschen en Problem wieren. Dee wieren en Problem bennen. Un dit es, waut Satan deit. Satan sajcht, weetst waut? Dit es, waut et es. Om dien Problem to äwakomen, dan, du best een Enj met dien Läwen. Soo väle Läwes sent gaunz vestieet worden, wiels dee haben Satan siene Läajes jejleeft, daut Satan säd, de eensje Wajch, wua du rut to komen von dit, es daut du met dien Enj moaken deist. Un daut es, waut väle Menschen jedonen haben. Daut es Läajes jleewen von Satan. Väle Famieljes sent aul vestieet jeworden. Väle Ehestaunden sent vestieet jeworden. Väle Frind sent kaputt jeschekjt worden un soo wieda. Wäajen waut? Wiels see jleewden Läajes. Haft die opp eemol soo jegonen, daut diene Famielje opp eemol schwoa häagonen deed? Finj daut mol ut. Veleicht es daut opp eemol bloos Läajes jleewen. Veleicht haft irjentwäa waut oppjebrocht, de Frues jleeft daut, ooda de Mana jleewen daut, de Mana jleewen Läajes von june Fru, ooda jie haben jun Omsicht väajeloagen. Un opp, waut jefelt mol, wan eene Famielje bloos wua dit Läajen oppjehowen worden, trajchtjestalt, dan opp eemol dan kunn et scheen gonen. Välmol een Problem kaun bloos vestieet woaren em Famieljeläwen, bloos wiels doa sent Läajes opp de Tung. Daut es een bät aula met Flitzeboages reed stonen. Waut passieet daut, wan wie Omsicht ons veläajen doonen? Et jleewen de Läajes von Satan. Un waut sajcht Satan? Well, Satan sajcht, du best de Woarheit vedreien. Du weetst daut, daut es Woarheit, du wieescht lot no Hus jekomen, daut es aules soo, oba vedrei daut. Saj, du hast een Poncho, lot de Reif bloos ladich, un dan saj, du hast een plaute Reif. Stemt. Vedrei de Woarheit. Ekj meen, de Woarheit es, jo, lot no Hus jekomen, Reif ladich, oba daut Dinkj es, brukst du daut uk nich sajen, du selfst hast Reif ladich jeloten, right? Passieet dan noch mol, nich? Ooda saj to dän, saj bloos, von best no Hus jekjemt, lot, du motst een bät lota schaufen un soo wieda. Sure, bliffst 5 Minuten lenja bie de Oabeit un wosoo bliffst du soo lang bie de Oabeit? Na, motst lota schaufen. Well, daut stemt, 5 Minuten, oba ekj hab never jesajcht, wua ekj jebläwen wia. Un soo kjenn wie de Woarheit vedreien. Opp aule Oaten kjenn wie daut. Dit es waut Satan sajen deit. De näakjste es, Satan, dee licht dän Mensch väa un dee sajcht, ey, eene Wajch, eene Methode. Dee sajcht, dit es waut du kaust doonen fa dien Problem, waut du hast, toom äwawinnen es, bruck Drugs, bruck, sup dich, doo läajen, doo mea Jelt vebrucken, go borj die bloos waut aun, kjeep die waut Nieet un soo wieda, bliew bloos tus auleen un hool die bloos auf von jane Menschen. Opp veschiedne Wäaj haft Satan reed. Hee sajcht, kjikj mol, dit sent de Wäaj, woo du kaust vondoag äwa diene Problem komen. Nem bloos eent von dit. Veleicht es et Drugs, ekj weet nich, waut Satan die mol haft enjebilt, oba du hast eene Schwierichkjeit, een grootet Problem, wua du best. Un ekj weet nich, waut Satan die hanhoolen deed opp dän Desch. Veleicht wia et Sup dich, veleicht wia et Drugs, veleicht wia et Pellen, veleicht wia et Pornography, veleicht wia et Ontru sennen. Ekj meen, ekj weet nich, waut et kaun aula jewast sennen, oba wäa weet. Un ekj weet nich, waut du jejleeft hast, oba Satan, dee licht dän Mensch väa, dee sajcht, jleew dise Läajes. Oba Satan sajcht uk, hey, du woascht daut auleen kjennen. Weetst waut? Dän Trubbel, waut du hast, daut stemt, daut du hast Trubbel. Oba daut Dinkj es, du woascht daut noch kjennen. Du brukst kjeene Help seenen, du woascht daut noch kjennen. Woat schaufen. Stemt daut nich? Woo väl haft Satan mie un die daut nich enjeblost? Daut stemt, daut du hast Trubbel. Oba du woascht daut noch kjennen, daut es okay. Hold on, hold on, hold on. Un daut sent Läajes. Wie kjennen nuscht onen Gott doonen. Un Satan sajcht, du woascht daut auleen kjennen. Daut sent Läajes. Un woo väl hab wie daut aul jejleeft, daut ekj woa daut auleen kjennen? Noch een Dinkj sajcht hee, wan du daut woascht sajen to jemaunt, dan woascht du die schämen motten. Wudd ekj nie never doonen, dan jleew wie dee Läajes uk aul. Un dan woaren de Menschen soo weinich hoolen von die. Dan jleew wie dee Läajes uk aul, nich soo? Satan sajcht, ah, du woascht die majchtich feelen, wan du woascht jäajenaun sennen, rebellisch sennen. Sie bloos dien Partner rebellisch un jäajenaun. Satan sajcht to de Jugend, to de Kjinja, sajcht hee, ah, weetst, woo du die woascht fein feelen? Doo bloos jäajenaun sennen, bloos onjehuarsom sennen, go nich horchen, go bloos diene ieejne Wäaj, doo daut bloos. Na, väle, dee sent en dän Wajch jegonen, feelen sikj majchtich, ekj lot mie nich väasajen, ekj lot mie nich halpen, loten sikj tus nich väasajen, loten sikj bie de Oabeit nich väasajen, oba ekj go mienen ieejnen Wajch, ekj feel mie majchtich, wäa es hia to mie väasajen? Oba han see ieescht emol nich, woaren see nu uk nich. Feel mie majchtich. Daut es waut Satan sajen deit. Weetst waut? Woascht die majchtich feelen. Brukst du nich loten väasajen. Go bloos dienen ieejnen Wajch. Rebellisch sennen. Satan sajcht, dan woascht du die fein feelen. Ooda, dee sajcht, aule kjennen jlikj mie. Läajes, waut ekj selfst jleewen doo, es dit, es, ekj sie wieetloos. Ekj sie wieetloos. Met mie es et nuscht, kjeena jlikjt mie, kjeena well waut von mie, wan ekj nich jebuaren wia, ekj vesto et nich. Met mie es et nuscht. Daut es waut wie foaken jleewen von ons selfst. Stemt daut nich, wie jleewen foaken, daut halpt nich aun? Wan ekj bäta wia, wan ekj soo wia aus jan Frint, wan ekj soo wia aus jan, dan wudd et waut aunhoolen. Daut es auleen waut wie jleewen doonen. Satan, dee jeft ons sienen Enfluss, oba ekj fang werkjlich aun to jleewen, daut es wäa ekj sie. Dan schriew ekj Mensajes un WhatsApps. Bäd fa mie, daut halpt nich aun met mie, ekj sie kjeena nich, kjeena jlikjt mie. Un eewes froag ekj disen Frint, kjemt dee Frint no mie, un bäd, fein, gaunz fein, hia ekj jrod trurich, Jebäda aufjeschekjt, halpt nich aun. Weetst du, wuarom wie eenjemol sajen, daut halpt nich aun? Wiels wie aunhoolen ons selfst bejaumren. Daut es eent. Oba daut näakjste es, wie haben uk een schlajchtet Bilt von ons. Wie haben nich een goodet Bilt von ons selfst. Oba wuarom wudden wie daut bloos to aundre Menschen sajen, woo weinich wieet ekj sie un waut ekj von mie jleew? Wuarom wudden wie daut nich Gott sajen? Wuarom wudden wie nich Gott sajen, okay, enne Städ daut wie wudden aul de Menschen Mensajes schriewen un woo weinich et aunhelt un ekj well mie daut Läwen nämen, jo, daut es schlajcht un halpt nich aun, ekj bäd, aus ekj läw nich. Wuarom wudden wie nich mol sajen, Gott, dit, hia kom ekj aun. Gott, ekj jleew, daut du hast eene orrajchte Form jenomen to mie moaken. Gott, du sajchst, daut wia goot, aus du Mensch jemoakt hast. Oba Gott, bloos mie hast nich goot jemoakt. Wuarom saj wie nich daut to Gott? Oba no Gott go wie nich, oba dan froag wie veleicht 100 aundre äwa WhatsApp un sajen, hey, bäd fa mie, ekj feel mie nich, ekj sie kjeena nich. Nä? Passieet. Daut bilt Satan die uk soo aun, daut et nich aunhelt met die? Ekj meen, Gott haft ons wundavoll jemoakt. Finjasch, Näs, Uagen, wie kjennen räden, wie kjennen seenen. wundafoll jemoakt. Dan haft hee ons uk vejäft. Dan haft hee onse Sinden betolt. Oba daut es waut wie foaken jleewen, wie sent wieetloos. Aule verachten mie. Oh, aula. Daut es daut näakjste Dinkj waut wie jleewen dan. Oh, dee doonen mie uk aula verachten. Oh, kjeena jleicht mie uk. Oh, ekj hab kjeene Frind. Oh, kjeena well uk waut von mie. Wuarom jleew wie daut? Opp eemol, wan wie ons dän Harn äwajäwen, dan woa wie en, woo väl Frind wie haben, wie komen doch nu aula dit to besieekjen. Frind äwa Frind äwa Frind. Weet jie daut noch, wan wie en dise Läajes bennen wieren un kjeena well waut von mie un aula verachten mie un soo wieda? Daut doonen wie aula. Kjeena leeft mie, kjeena jleicht mie. Wiels Gott leeft ons. Hee jleicht ons. Hee schekjt sienen eenen Sän. Un sienen eensjen Sän. Fa mie un die. De Sinden betolen, onen daut wie jefroacht hauden. Hee leeft ons. Un haben veleicht uk soo foaken dise Läajes jejleeft, daut kjeena leeft ons, kjeena jleicht ons. Oba doa sent een Deel, dee jleichen ons, dee leewen ons, dee jäwen waut om rom. Oba wie jleewen dise Läajes, un dan kjenn wie daut nich seenen, wäa ons aula jleicht un wäa ons aula well treesten un soo wieda. Soo Lied, jleefst du opp eemol dit? Ooda erwoat wie soo väl von dän Näakjsten, haben wie eene huage Erwoatunk, daut wie eefach jleewen, daut de aundre läajen emma to mie. Daut es waut de Näakjsta deit. Dee jleewen, dee läajen mie uk emma väa. Oba daut Dinkj es, ekj erwoat veleicht väl to väl von mienen Mensch, daut dee daut goanich kaun doonen, waut ekj erwoaten doo. Un ekj velang, jo, ekj velang väl to väl. Un dan woa ekj sajen, oh jo, dee läajen uk bloos. Vespräakjen mie un dee läajen uk bloos. Oba daut Dinkj es, dan mott ekj mol selfst kjikjen. Wäa sie ekj un waut doo ekj, waut fa eene Erwoatunk hab ekj? Un veleicht sie ekj sea mestruisch. Daut ekj saj, oh, jana, wäajen jan sie ekj kaputt jegonen un wäajen jan es dit passieet un wäajen jan kaun ekj nich mea vedeenen un soo wieda. Ekj sie mestruisch. Dan fang ekj aun, Läajes aun to jleewen. Läajes woaren nich onjestroft bliewen. Läajes woaren jestroft. Anania un Safira, dee deeden läajen. Doa wia Barnabas. Barnabas haud Launt vekoft, om doa en de Jemeent, de ieeschte Jemeent, goot Jelt nenn to jäwen. Daut mott am han goot jefeelt. Daut mott am fein jewast. Oba Ananias un Safira, dee wieren daut eena, Barnabas haud goot nenn jejäft en de Jemeent. Soo, see gonen no Hus un see beräden sikj dit, wiels see wisten aule beid om dise Sach om. Un daut see wudden äare Städ vekjeepen. Un dan wudden see de Apostel daut Jelt brinjen. Oba waut see nich doa sajen deeden, waut see bie sikj hoolen deeden, daut see nich aules hauden jebrocht. Un see säden soo dit. Daut sajcht, oba doa wia een jewessa Maun, Ananias, met siene Fru Safira, dee siene Städ vekoft. Un dee hilt waut doavon trigj, waut hee doafäa jekjräajen haud, un siene Fru wist daut uk. Hee brocht bloos een Poat doavon un äwajeef daut de Apostel. Un dan säd Petrus: Ananias, woo kjemt daut, daut du Soton dien Hoat soo unjahaft, daut du dän Heiljen Jeist veluachst, un waut von daut Jelt, daut du fa dien Launt kjreechst, fa die selfst jehoolen hast? Wia daut nich dient, ea du daut vekoft haudst, kust du nich met daut Jelt doonen, waut du wust? Woo kjeem die daut en dien Hoat, dit to doonen? Du hast nich Menschen väajeloagen, oba Gott väajeloagen. Soo, nu kjenn wie daut hia seenen, daut woat nich onbestroft. Wie kjennen hia seenen, daut Ananias, dee storf doa plazlich. Un dan jinjen see no de Fru, un dise Fru, dee wia uk met envestonen, un dee storf doa uk plazlich. Oba woo kjenn wie dan nu neun sajen? Hia soo wieren dise twee, leet daut veleicht goanich schlajcht, wieren vebungen en de Jemeent, wieren vewekjelt, anyway, daut weet wie soo wiet, wiels dee wullen doa Jelt hanbrinjen. Soo, mott han een schmocka Schien jejäft fa dise beid. Oba dan seenen wie hia soo, dise eene Fru, waut doa biem Borm wia. Dise samaritasche Fru, waut doa biem Borm wia. Dise Fru, dee stunt de Woarheit too. Un dise Fru, dee läwd nich een jerajchtet Läwen. Un dan seenen wie dise Fru, waut doa biem Ehebruch bejräpen wort, waut doa reed wia toom steenjen. Un wuarom storf dee doa nich? Wäajen waut nich? Dise Fru, dee wort biem Ehebruch jejräpen un dee wia reed toom steenjen, oba Jesus säd: "Go un doo nich mea sindjen." Soo dise Fru, waut doa nom Jesaz no sull jesteenicht, dee wort frie jesproaken. Un hia Ananias un Safira, dee storwen, bloos wäajen see hauden nich aul daut Jelt jebrocht, wäajen dee hauden een bät jeloagen. Weet jie, waut Gott hausen deit? Gott haust daut Ananias un Safira, dee deeden acting. Dee deeden een Spielshow aufkjlinjen. Dee deeden acting. Dee wieren sest waut doa mank de Apostel, aus see tus wieren. Dee wieren sest waut. See bleewen nich bie de Woarheit. Un dit es waut Gott hausen deit. Hia seenen wie daut, wan wie een aundret Bilt bekjikjen doonen. Daut Jesus, dee dise Fru, waut em Ehebruch jejräpen wort, dise Fru, dee stunt de Woarheit too. Dise Fru, waut doa bie dän Borm wia, de samaritasche Fru, see stunt de Woarheit too. Un de Fru, dee wort vejäft un Jesus wia jnädich to an. Soo, nu de Froag es dit: Läajen. Doo wie opp eemol uk acting? Sent wie opp eemol uk een Schauspäla, een Actor? Daut wie eejentlich mank Menschen sent un tus sent wie gaunz sest waut. Daut wie eejentlich mank Menschen bewiesen, woo jeistlich wie sent. Un wan wie auleen sent, dan sent wie gaunz sest waut. Daut wan ekj mie wua en eene Grupp trafen doo, ooda ekj foa no Kjoakj, dan sitt daut veleicht soo, dit es daut gaunz baste. Oba wan ekj tus sie, wan ekj auleen sie, waut sie ekj dan? Sie ekj opp eemol uk een feina Actor? Kaun ekj daut Show fein aufspälen? Kaun ekj somewäm em Jleewen moaken, wäa ekj sie? Weet jie, dit es waut Gott hausen deit. Weet jie, dit es waut ons fält. Ons fält nich mea Actors en de Kjoakjen. Weet jie, waut ons fälen deit? Weet jie, waut Gott sajen deit, no waut hee sieekjen deit? Hee sieekjt no woarhauftje Aunbäda. Daut sajcht, oba de Tiet kjemt un es nu aul, daut de woarhauftje Aunbäda dän Voda em Jeist un en de Woarheit aunbäden woaren. No soone Aunbäda sieekjt Gott. Waut meent daut, woarhauftje Aunbäda? Daut meent iernste Aunbäda. Daut meent nich fälaloose Aunbäda. Woarhauftje Aunbäda, daut sent dee, dee komen soo aus see sent un dee stonen doatoo, wan see een Problem haben. Daut sent soone, dee doonen äa Problem nich toodakjen. See wiesen daut, wäa see sent. See sent nich een Heichla, hia sie ekj een Lei un doa sie ekj daut aundre Lei. Daut es waut Gott hausen deit. Daut es waut Ananias un Safira deeden. Oba hia soo, sajcht Gott, ekj sieekj no woarhauftje Aunbäda. Un weet jie waut wie foaken sieekjen doonen, wie? Weet jie waut ekj un du foaken sieekjen doonen? Wie sieekjen no de Actors, waut fein kjennen een feinet Bilt väastalen. Wie sent foaken dee, waut sieekjen no, waut fein bäden kjennen, fein sinjen kjennen, fein läsen kjennen, waut ons fein kjennen jeistliche Dinja vetalen. No dee sent wie dolla jeneicht to sieekjen, to kjikjen. Oba jana, waut doa veleicht en de Mess es, waut de Woarheit toostonen deit, daut em Trubbel es, dän hab wie foaken veleicht aufjeschuft, nich soo? Met dän well ekj weinich to doonen haben. Oba weet jie waut? Gott hausst dän, dee sikj soo deit, aules es fein, un em Hoat es dee oba bees un deit läajen. Gott hausst daut. Daut es waut Gott hausen deit. Soo, woarhauftje Aunbäda, daut sent dee, dee ver Gott komen, soo aus see sent, un dee sajen, ekj hab vondoag een Fäla jemoakt. Ekj hab vondoag dit jedonen, ekj sie fälahauft, ekj kom vondoag ver die, un ekj hab soon Onjerajcht jewast. Daut es waut Gott sieekjen deit. Gott sieekjt no dise Aunbäda, waut doa ver Gott komen un dee stonen doatoo un sajen, Gott, ekj sto doatoo, daut ekj hab vondoag jeloagen. Ekj kom aus een Läajna ver die. Ekj kom ver die un Herr, ekj kom un ekj saj die daut, ekj hab jestolen. Un ekj sie dee, waut doa soo doll es. Un ekj sie dee, waut doa Trubbel haft met een Pludren. Un ekj sie dee, waut doa Trubbel haft met een aundre hinjalestich woat aufgonen. Un ekj sie dee, waut doa Trubbel haft met pornography. Un ekj sie dee, waut doa Trubbel haft met aundre Frues, met aundre Mana. Ekj sie dee, waut doa veleicht een schlajchtet Schien rutbrinjen deit. Herr, wurscht du mie reinjen doavon? Un dit es waut von de Aunbäda Gott sieekjen deit, dee de Woarheit toostonen un Woarheit no am komen doonen. Oba nich dee, waut doa komen heichlen. Nich dee, waut doa komen sajen, hey, kjikj mol, dit es wäa ekj sie. Un hinja dee haft noch waut bie, waut doa sea oajch es, es Ananias un Safira. Soo, waut denkj jie? Wan du ver Gott kjemst, wan ekj un du ver Gott komen doonen, doo wie werkjlich ons Hoat rutbrinjen ver Gott un sajen, dit es wäa ekj sie? Ooda saj ekj to Gott, du weetst daut, wäa ekj sie, du weetst daut, ekj haud een bät Probleme, ooda wia nich miene Schult, un du weetst daut, jana, dee haud met mea Schult aus ekj, un ekj haud schwoa jeschauft, un du weetst daut, ekj haud mol jeläden, un soo wieda. Woo kom ekj ver Gott? Aus een Heichla? Aus een Läajna? Aus eena, dee de aundre beschuldjen deit? Hab jie mol jedocht, woo wie ver Gott komen doonen? Weet jie waut? Gott interessieet sikj fa mie un die, wan wie soo komen, soo aus wie sent. Kjenn wie ons väastalen? Dee interessieet sikj nich fa eena, dee doa soo komen deit, aus dee nich sent, waut de Läajes em Hoat haben. Un daut es waut wie foaken nich wellen. Wie wellen nich soo dit. Oba Gott interessieet sikj fa eena, dee doa deemootich es. Weet jie, un dit es, wua de Mensch kaun jeholpen woaren. Kjikj mol, dit es bloos wäa ekj sie un dit es waut ekj sie. Weet jie, väle Menschen, dee stonen daut nich too. Ekj wia een Maun mol, vondoag dän Dach, ekj hab gaunz to hoolen, dee es mootich. Un dee säd, Jeweenlich wudd eena sajen, wua see Trubbel han met dän Drinkj, oba eenje wudden sajen, no, nich soo, dee sajcht, een Supa wia ekj, jesopen hab ekj. Dee stunt de Woarheit too von sikj selfst un dit wia, dee muak daut nich kjlanda. Oba dit es de Jefoa, waut wie kjennen doonen. Soo, waut es de Aunwendunk? Waut Menschen von ons seenen, waut Menschen von dich sehen, ist das, wer du bist, oder musst du sagen, dass du ein Schauspieler bist? Lebst du in Wahrheit, wie du bist? Soo, waut de Menschen vondoag von mie un die seenen, es daut, waut wie werkjlich sent? Well wie ons de Froag mol froagen. Daut, waut wie nu han vondoag met Menschen bewäsen, es daut, waut wie sent? Ooda waut passieet, wan wie no Hus foaren dan? Problem? Sent veleicht onmootich, stell, foa no Hus met een Mul voll Saunt. Sent ekj daut, sent wie daut, waut wie werkjlich sent? Ekj wensch, wie wieren aula. Ekj wensch, wie kunnen ons mol aula loosloten un sajen, ekj sie, wäa ekj sie, un Herr, halp mie un ekj well frie woaren. Ekj sie bloos, wäa ekj sie. Ekj wensch, wie kunnen mol aula frie woaren, mol aula dee Frieheit en ons Läwen han. Un ekj jleew, väle von junt han dee aul erfoaren. Daut wie kjennen frie sennen, wie derwen nich mea läajen. Soo, waut je vondoag dän Dach sent sea väl Kjoakjen, dee sent oppjefelt met nich de woarhauftje Aunbäda. Väle Kjoakjen, dee sent oppjefelt met Actors. Sitt et schmock von buten, schmock jeputzt, schmock Hoa aufjeschnäden, schmock aunjetrocken, schmock aunjetrocken. Daut sent gaunz schmocke Actors. Väle, väle von dee. Ekj wensch, wie kunnen sajen, daut ekj well halpen de Kjoakj oppfellen met woarhauftje Aunbäda. Un ekj sie jekomen vondoag no de Kjoakj un ekj feel mie schwoa un ekj hab Probleme jehaut, ekj hab enne Wäakj jesindicht un ekj kom to horchen, waut de Prädja woat to sajen han, un ekj well mie hia soo derchbäden un ekj kom aus een woarhauftja Aunbäda, ekj kom nich aus een Actor un ekj well mie nich soo doonen aus aules es fein. Ekj weet bloos, wan ekj bie Jemeent wia un ekj wull aul mien Bastet proowen. Oba ekj wia een gooda Actor uk, un ekj jleew, een Deel von junt weeten daut, wan wie bie Jemeent wieren deeden. Ekj wia een gooda Actor. Ekj kunn et goot väastalen, gaunz schmock sennen fa een poa Moonat. Un nich opp Gauss sennen, nich drinkjen, wan et hinja däm Spikja een bät schmeekjen, dan bät nich irjentwäa daut seenen deed un soo wieda, een bät tus bliewen, de aundre Junges kjeemen han, best nich met, no, no, wuarom best nich met? Wan ekj doa well mie taufen loten un soo wieda. Oh, daut, eena kunn daut fein utacten, dän Show kunn eena fein aufspälen, oba daut Dinkj wia, woo lang dieed et, no de Taufe, bat daut hia wada somd? Dan hauden wie foadich met utacten, wäa wie wieren. Dan wia wie uk mau doa, wäa wie hauden väajespält. Es jaumma, daut doa noch emma soo väl daut doonen, oba wie bäden doafäa, daut soo nich passieren deit. Wie doa sent, wäa wie sent. Noch een Dinkj es, wua wie Läajes kjennen han, es Läajes. Wie kjennen een Testimony, wie kjennen een Zeichnis oppläajen. Daut es waut vondoag uk Satan een Spell haft, met daut de Mensch een Zeichnis oppläajen deit. Een Zeichnis es, daut Jesus Christus ons jerat un onse Sind betolt haft un ons aunjenomen haft aus sien Kjint. Oba välmol es, daut Satan sajcht: "Hey, hast du dän Zeichnis jehieet, dän siene Läwensjeschicht? Dän Mensch han see een bät soo de Ea jejäft un dee wundren sikj äwa dän Mensch, wua dee rutkomen deit." Un dan felt dise Persoon bie, well, ekj kaun je uk een Zeichnis, ekj kaun je uk eene Läwensjeschicht toopstalen, wua de Mensch aunfangt deit to läajen äwa siene Läwensjeschicht. Dee fangt aun Dinja aun mettodeelen un to sajen, waut doa goanich nich soo sent, waut dee goanich nich beläft haft. Bloos wäajen waut wie wellen han, de Menschen sellen am ooda ar horchen. Jleew jie nich, sent jeft daut, daut Menschen een Zeichnis oppläajen doonen? Sure, dee doonen. Wie wudden soo denkjen, wuarom wudd wie een Zeichnis, wuarom wudd wie onse Läwensjeschicht oppläajen, mea moaken aus et es? Oba Satan haft een Jefaulen aun. Wan hee nich een Wajch dän Mensch prooft dol to brinjen, daut hee dän aundren Wajch. Soo, woo kjenn wie doavon frie woaren? Een Dinkj es, woo wie kjennen frie woaren, es dit, es daut wie daut toostonen, wäa wie sent, un daut wie daut kloa kjrieen doonen, daut ekj sie eene Persoon, ekj hab Probleme met een Läajen. Daut ekj daut kloa hab un daut ekj äwazeicht sie, daut ekj eene Sind doo ver Gott. Daut es daut ieeschte. Daut tweede Dinkj es, daut ekj mott daut kloa han, daut Gott sajcht, een woarhauftja Aunbäda, daut ekj doaf nich mea Angst han, ekj kaun Gott vetruen, ekj kaun soo komen aus ekj sie, hee nemt mie aun, it's okay, wäa ekj sie, daut es Numma twee. Daut dredde es, daut ekj mie lot von bennen ernieen met Jesus siene Eajenschoften. Kolossa Kapitel 3, Varsch 9, daut sajcht, nu daut wie siene niee Eajenschoften en ons han, nu sell wie ons loten ernieen von siene niee Eajenschoften, wiels hee haft ons nieet Läwen jejäft. Wie sellen von bennen ernieet woaren, nich von buten. Es daut nich sea leicht jedonen, ons von buten ernieen? Es nich soo? Ons von buten bewiesen, daut wie nu derchjestalt sent? Daut es soo leicht, nich? Soo eefach. Oba daut Dinkj es, woo steit daut foaken em Hoat? Soo, daut saul vom Hoat aunfangen un dan saul daut rutkomen. Wuarom? Wiels daut fangt em Hoat aun, de Probleme sent em Hoat. Un waut es daut näakjste, waut wie brucken? Daut brukt, daut wie onse Tung em Toom han. Daut wie daut lieren doonen, soo aus een Pieet mott em Toom han, soo mott wie onse Tung uk han. Un dan daut latste noch, Jakobus Kapitel 1, Varsch 9, daut sajcht, daut wie nich too schwind doll woaren doonen, oba daut wie ons daut äwalajen doonen, ea wie räden doonen. Soo, äwalajen, daut meent, daut wie ons beharschen doonen un daut wie, ea wie räden doonen, daut wie doa äwadenkjen doonen un daut wie ons lieren, daut wie Tiet brucken doonen. Soo, daut brukt eene Endanis, wua soo? Daut brukt eene Endanis en mien Hoat. Oba noch eent brukt daut, daut ekj daut toostonen doo, daut ekj dän Trubbel hab. Soo, ne Froag es nu, jleefst du opp eemol, daut du een Problem hast met een Läajen, met een haulwe Woarheiten brucken? Läfst du opp eemol soo staut, daut du doa nich rut kaust? Jeit die daut schlajcht? Ekj well die vondoag eent sajen. Hab nich Angst. Go no Jesus, vetal am daut. Hee woat die veendren un lot die veendren. Oba doo die lieren, diene Tung em Toom to hoolen. Doa es ne Städ, waut ekj weet, wua mien Hoat soo jieren han well. Daut es doa, wua nich mea Kjamfen sent. Ekj well jieren nu doa han, wiels ekj weet, daut hee doa es. Daut es doa, wua de Himmel es soo scheen. O, ekj bang mie no de Tiet, daut em Himmel boolt to sennen. Doa well ekj am brinjen Loff, met de Enjel un Heilje doa toop. Hia sent Kjamfen soo väl, waut ekj emma fresch derch go. Doch well ekj hia bloos emma staunthaft sennen. Ekj well tru hia am deenen, wiels ekj weet, daut hee beloont. Daut es doa, wua de Himmel es soo scheen. O, ekj bang mie no de Tiet, daut em Himmel boolt to sennen. Doa well ekj am brinjen Loff, met de Enjel un Heilje doa toop. O, woo woat daut soo scheen, daut em Himmel aula sennen, wua de Enjel soo harlich sinjen kjennen. Daut de Gaussen von Golt un de Frucht daut gaunze Joa, daut es doa, wua de Himmel es soo scheen. O, ekj bang mie no de Tiet, daut em Himmel boolt to sennen. Doa well ekj am brinjen Loff, met de Enjel un Heilje doa toop. O, ekj frei mie to seenen, dee waut mie verop jegonen, dee sent doa, wua ekj secha uk han well. Dan woa wie ons doa seenen un ons aula sea freien. Daut es doa, wua de Himmel es soo scheen. O, ekj bang mie no de Tiet, daut em Himmel boolt to sennen. Doa well ekj am brinjen Loff, met de Enjel un Heilje doa toop. Met de Enjel un Heilje doatoo.